Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailingan itinagan nga Agnes. Iti syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Pinilit ko ti makabangon iti sakit a napasamak kanyak. Aging gaadimteng ti jakpulos ni namnama a pasamak. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Agnes. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Dandanikan agpas ngay anak ko. Ngam aging ka ita, pulos asaan nga agparparik na dyan nakasikugkan ka. Saan yun anamnamaan nga agparangday jay nanang? Imbagak matan kada kayo at akrut day jay alalaki. Idi na amuan na masikuga. Kinunan na asaan pa'y anak kasagana. Kat manipod imbagak ama masikuga. Saanin ang nagpakita. Ken saan kumitten ang maawagan. Ay, unay kalakit ding aminan anak ko. Pagad-adalan da ka, tapno saan ka may pada kada kami kanitatang mo nga awan adal na. Ngam sa bali mo ti inaramid mo. Aklo nakadakkel abidot day ito nga inaramid ko nanang. Ngam nalpasan. Awanin maaramida. Maudi ti babawi ako nada. Anya pa'y nga rod ngay. Awan maaramidan may kanitatang mo. No saan nga awatan da ito'y anapasamakin ka. Anday ko. Kailangan tasing makitijan ko. Aga nakaksamatan na. Nanang! Tatang! Aga nakaksan! Arayatan dag! Nay, anya ti mapaspasamak kan Anday ka. ko. Aga nakakadain. Uwan tatang, agsakitan ti tiyan ko. Ha? Mala, ito ka umupay lang dita. Tay nakmang kita iti pangiluganak kan ka. Tay panda ka ni di ospital. Sige tatang, saan kayo ko mangagbaybayan? Anay ko. Lalaki ti anak mo, Agnes. Ay na, kastoy gayam tirik na ti addan apo ko na. Kasla sumaranta ka makakit-kita dito'y apo ko. Kahit, kumusta mo tintirik na manak? Okay at laang tatang. Mariknak laang akasla nakapsutak. Kasla maulaw ha. Mala, maturog ka pa'y nga road tap no makainan aka. Siyak pa'y laang ti makaamaw dito'y anak mo. Mala, tagawi dakpay nga raud. Inak mangala ka dagiti daduma masapsapol dito ospital. Kan ilutuan ka mutain iti pagpapigsam anak kao. Nanang, ano sa inyo abantayan ti anak ko Sumurutak kinihan nga aglako iti wagwag ijay ili. Imbag lang adda basit biro ko. Ngam ti agigi anak laang dito'y balay. Awan problema anak ko. Saan mo't anarigat abantayan ti anak mo tanasingpot mo't? Agyaman ak nanang. Oray kasto'y tinagbanagak. Saan dak aginura. Tultulungan dak lata. Natural at tulungan da ka. Taanak da kakat nga road. No kayat mo, mabalin mo pa'y nga ituloy ti agadal. Saan nanang? May isa ako nga ina. Iso asaan laangan ato'y bagik ti panunutak. Rugya akong ti agurnong para iti masakbayan ti anak ko. Oray saan ako nga agadal. Ti anak ko laangan ti yurnungak iti pagadal nanto. Talaga ama tumal da iti a business ta. Manmanumot ngamin ti gumatang. Ado pa'y mat ngamin ti mas nang runa akasapulan ti tao. Ununaan da pa'y laang agatangan ti makan Sa bagay ngam, imbaglaangan tadamot basit kita ta. Ay, kasanuak ang makaurnong para iti anak ko. No kastoy laang ti kita ta. Agnes, awan ka di planom amang ituloy iti ba nagadal mo? Napukawan ti ganas ko nga agadal. Ti anak kon tulaangan ti pagadala. Kumusta nga iti amana? Saan ka di anak pakpakitakan ka? Mabutang iti obligasyon. Iso asaanan ang nagpakpakita kanya. Ay, nakasta. Single mother ka nga rod. Day tangarot ti problema, friend. Maitid ko nga ta amin nakasapulan ti anak ko. No kastoy laang matipagsapulan. No kayat mo, agabrod ta.
piso Nanang, adda ko maibagak kada kayo. Anya dayta anak. Dumakdak kailan ti anak ko. Kasano ang maipaay ko amin akasapulan na. No agla ko lang ang itiwagwag ti pagsapulak. Anya ti kayat mo asawan. Kaya't ko ti agabrod nanang. Anya, ne, basit pa ilaang ta anak mo, panawa mon. Adda kayo amang kita kan ko nanang. Sa bali laang mo't no adda ka mismo amang kita kan kuana. Nanang, diyo ka di kaya't ang makalungaw tayo basit. Lakayin ni tatang, ngam agtaltalon pa'y laang. No makaabrodak lakit di siya kunti makaamu iti amin akasapulan dito'y balay. Sige, sika nga rod ti makaammo, Agnes. Tatang, aping agtrab-trabaho kayo pa'y laang iti talon. Sumardeng kayo, taamangan no ang sakit kayo. Nakarkaron ton, adakdak kay ti magastos yo. Nadadangag sakita ka anak, no awan nararamidag. Kasapulan ti bagay, ti trabaho. Basta saan kayo nga rod nga agbamban no, Gwen? Di nagpakadanagan anak. Ti bagim kit day, ti an nadam dita abroad. Narigat no agsakit ka. Wen, tatang, ninanang ngay, ayan na. Pinaayaban daman ni Jeskulaan. Jak amaw no anya manen ti naramin ti anak maw. Ay, unay lakit din dayang anak ko. Nagrigat ang mabagbagaan. Amang ano si kalaeng ti ururayin na, akayat na amakadwa anak. Tatang, no agawi na kasanulaangan ti biyag mi ngay nga agina. Upat atawan mo dita abroad. San ka di pa anak ka urnaw para iti pag-adal nantaw? Manulaang mat ngay ti sweldo ti katulong, tatang. Nagrigat ti makaurnong. Talaga ka din ang namnamakan ka, Agnes. Naibagak matan ka, nga awanen planok ang makiasawa. Umanayan kanyak ti anak ko araksak ko. Ti priority kita, kit ti makaurnong iti pagadal nanto. Tulungan ka matkada. Nulakit bisong bata nak. Ibilang ko, akas po nung anak ko, ti anak mo. Ado ti babbalasang dita. Saan asyak nga addan anak na ti pagdatunam. Ngam sikat kayat ko. Naibagakon, awan namnamaam kanyak, Romeo. Agnes, Ni, aday tamat gayam ti gayam ko nga urayat. Sige, panawan kan, Romeo. Oh, Hana. what nice? Kunak man no saan mo akayo ti Romeo. Apay nga kadwa kayo. Imasidag anak isarita. Gaputa nakita ng ador uraya. Kaasimat, bastet kad ka. Sapay madlaw kat agkursunada kan ka. Ay, saan ka ang mamatpati kadagita lalaki? Itilaang damo ang nasingpot da. No naaladan ti kayat da. Saan da kan apagan ano? Saan mat siguro nga amin alalaki? Wen matkit di. Ay, amin alalaki. Saan laang amay may sa ababae ti pakaatrakan da. Pangaasim anak, agsingsingpot ka kuma. Kanlalaingam kuma iti pagadalan nyo, ha? Abay akasta ka mama. Abay saan mo kaya ti agawid? Amin nakaklasek. Adda mama kan papada mapmapan iti pagadalan mi. Syakat ni Lola lang. Ay naanak ko, namin anon ngayon bagakan ka. Agsapsampulak para iti masakbayam. Tano addaak dita Pilipinas, saan nga umanay ti birok ko. Apay nga rod dagiti kaklasek. Adda mat iti Pilipinas dagiti parents da. Ngamumanay mo ti sapul da. Ay, adday ta ka man ako nakon. Ipilit mo manan ti ammom. Basta lalaingam ti agadal dita. Tapno saan asayang ti ipaupaw ko a kwarta. Maawatam, ha? O sige, babayan, tani. Awan manan ti turungan ti saritaan ta, tani. Ipilit mo manan ti kayat mo.
Nanang, apay anak kaawag kayo. Madama ti trabaho. Mabit lang ti panakisaritak kan ka anak ko. Numaminsan, saya atom mo ti makisao iti anak mo. Nagpasugnod manen, idinalpas kayo ang agsarita. Agsangsangit manen, apay kano akasta ka. Nanang, awan na saya at ama pasamak no panuynuyan nyo iti kayat na. Anya pa'y lang ti sapulin na, kat maitid lang aruden amin akayat na. Kayat nang agawidak kanun dita. Tapnoan niya. Ay, ubing pa'y ngamin ti anak ko, di na maawatan. Ngaminton dumakal, maawatan naktumot laang. Agam kasaritam latay tinasayaat. Saan ka kapagong tamadagos? Nagdagulit met ngamin nanang. Ma-stress lang aruden ti tao dito'y gapo itirigat ti trabaho. Dagulit pa iti anak ko. Imbes apatib ka rin na ti pakinakam ko nga da dito'y. Isumot ti nakarkaro ang mga stress kanya. Ay, katan-ano sa anak ko. Taanak mo kat nga road. Sige nanang tani ado pa'y taramidak nga gururay. Da kayo ratan ti makaamoy iti anak ko. Talaga ka di nga awan dengdenggam ha. Apay ang nagbabadag iti gradom. Anya ti kayat mo apagbanagan no kasta ka. Sayang laang ti pagbamban nugak ditoy, no awan met sumsumrak di ta ulom kadagiti adalin nyo. Kasta kayo kit diya. Awan pa'y nasaya tapan nakisawyo kanyak. Puro kayo ungat. Amok, sana ka napatag ka na kayo. Iswa kasta kayo. No saan ka napatag kanya? Sa anak ko man anag-abroad. Agrigrigatak ditoy anak ko. Tapno laang adda maipawit ko akwarta. Saan ko matagid-gid daon kada kayo dayta, mama? Ti kayat ko lang. Agawid kayo, takayat kayo ama kadwa. Talaga ang natangken ti ulong. Saan ka ang makauawat? Iso siguro ang nagbababadag iti gradom takas na ka. Saan mo ang maaw-awatan ti ibagbaga ti maistram? Ay, talaga nga agkonsumisyonak iti anak ko. Nagtangken ti ulo na. Saan ang makaaw-awan? Saanin arabrabak dayta, gayam. Manipod agad adalan ti anak mo, dayta ti problema. Panagkunag, pagustuhan ti anak mo. Agbakasyon ka iti nabaybayag. Di ura eksablikan tumatlaang. Saan ang mabalin ati kayat na ti masurot? Adamot dananang kantatang akadwa na. Saan mat ngagmaymaysa? Ngam umapal ka dagiti pada ng hobing. Nga adda dagiti dadakkel da akad kadwada. Ay, kalukon day ta. Isukit di ati apalan da. Tamaitid amin akasapulan na. Kan saan nga agkurkurang kadagiti kasapulan na. Agsasabali ti pakaragsakan ti tao, Agnes. Saan mat siguro adagita abanag wano na materyalan ti pakaragsakan ti anak mo. Oh, nanang. Aping imawag kayo manan. Problema manan iti anak ko, ti bagayo? Anak ko. Katagawid ka kuman. Ha? Apay, kanapin nagsangsangit kayo? Awanan ti anak mo. Simborot ka na iti kaklase na anapan naglangoy iti karayan, idinalpas ti klase na. Nalmas. Awanan ti anak mo, Agnes. Saan? Sana pudno day tananang. Sana mabalhin na matay ti anak ko. Agawid ka kuman, Agnes. Urayan na ka. Kanor-urayan na ka ti anak ko. Sige, nanang. Urayan da. Agawid na kita matlaan. Diyos ko. Anak ko. Apay, pinanawan na. Anak ko. Nagsakit matanday ti anak pasamakan ka, anak ko. Apay, pinanawan na pagawanan na.
No saan ko at inumpal di kindaw mo. No amok la kumakas ti gayam ti pagpanagam. Nagawit ako la kumain. Tapno nakadua ka pa itinabayag. Nagsakit nga awatan. Kasladyak maglon nga awan kan. Saan ka man lamang kasauitan tatakon? Sorry, anak ko. Nasa dinumandayan mo ito. Sabay kumata naragsakan. Kat pakawanan na no nabaybayan ka. Dati masakbayam ti pampanunod. Anak ko! Taday taabunan ti anak mo. Anya ngay ti desisyon mo, Agnes. Agsabli akmat lang ijabrot na lang. Kaslaad da amaliday anak. No adak lang dito Adakan ka day ta anak. No iso ti amo, makapalagan kan ka. Uray awanan ti anak ko ngayon ornungak. Agsabli aklat ta. Takas lang mapagtitak iti kapapanunod dito Nagrigat na. Nagrigat ti mangrugi manan. Diyak amo, no kasanuak amang rugi manan. Agkararag kalhaang anak ko. Saan mo nga ipalubos nga dadakas ang mapasamakan ka? Amok akabailam alabanan day taapan nubok asimang bahikan ka. Aging gaita, sa diwa payla ang tisugat iti pusok, gapu iti pan nakapukaw ko iti anak ko, Mr. Longley. Nakaikadengak ngaminan na saanan ang makiasawa, kat ipamaysak ti amin ko iti anak ko. Ngamjak ni namnama, ang mapukaw ko gayam. To'y pagayam mo, Agnes. Agnes, pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakastaritaam. Talaga anasakit daytoy anapasamak iti anak mo. Nasakit, ang mapukawan tayo iti ipatpatag iti biyag. Ang amanya nga rod, bulod tayo laang ti biyag tayo. Ket ti kasayaatan nga aramidem, agkarara ka iti apo. Ta iso ti makatulong kan ka, tapno mailiwliwag mo, ti ladingit mo. Bueno papagayam, ingkay nangaganti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Agnes, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti matdireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley, Naimbag nga oras yo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan nga Aileen, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Longley. Naglading itak, idi saan ko anagunod ti kayat ko. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Aileen. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Dandani akon makaluto, Aileen. Isagana mon dagiti plato ken kutsara nga itugot ta amapan mangbalon ka dagiti agraap. O nanang, mano ka di tinagraap? Sangapulo na. Pati ka din ni Jovert, nanang? Wan. Apay ayan ni Jovert. Sumurot akmat ngarot kada kayo amamalon. Katwan tadyak maawit amin dagitoy. Urayam to idan ang makapangan, taiyawid mo matlaang dagiti na usar.
Agbati akton ijay, ta isupay dyan maitulong ko. Da kayon di mangyawit ka dagiti nanganan. Tasyak ti agbati at tumulong. Ay agtal na ka man, puro lalaki ti adda ijay. Man ano kumangay nanang. Adamot ijay ni tatang. Ay saan? Basta umuna kanton nga agawid, ta aramidom kit di dagiti assignment mo. Nagwayaan pa'y matinton bigat apa nagaramid ko iti assignment ko. Aileen, saan ang natangkan ti ulom? Nuan niya ti imbagak, iso ti masuro. At di sabaw, Manong Jover. Mangala ka, saan ka nga agbabain ha? Winading ko. Sana na masapula pagsirbyan nat. Mga alak tulatan. Kunak ngamin na mabain ka ang mangala. Apay kumamabainak ngay. Wan tadak amang kitkita kan ka. Si kakit dimot nga ubing. Awan lati di mo may bagbaga. Apay kumamabainak ka. Kat tinangdanan dakmet amakiraat. Di mga nakamangan. Tapno napigsa nga trabaho. Saan ako nga ubing Manong Jover? Anya ngay nga rod. Balasang ako nga. Kat no kinsipay lang titawan mo. Teenager mo tentikin si. O di balasang Aya. Yawid mo, nakita na ka na, Aileen. Tantang, awan mo taramida ti Jibalay. Madamdama akton nga agawid. Kaduak ni nanang agsak ka. Saanan? Kabalan ni Nanang Munday Jay. Numaabot ti bunubon, siya tuntimang tulong ken ko nang agsak ka. Sigin tatang. Kaya't kumat nga ro ti agsak ka. Anya nga ti aramida ti Jibalay. Agmulmulagat nga may maysa. Naidumduma ka mga ubing. Tidaduma dita. Di da kayat atulungan, tinaganak da iti talon. Uy, ata sa anak mo ten nga ubing tatang. Balasang akmat tut. Nakamu ka nga ron. Siguradaw, akayat mo tagsak ka. Uy, tatang. O sige, mapana kon iti ayan ni nanang. Apay nga da ka ditoy, dimot kunak nga agawid kan. Imbaga nga rod ni tatang at tulungan kayo kano. Ang mga numaabot da iti bunubon. Alang nga rot, tulungan na kon. Sige, nanang. Matanawak ni Manong Jovert manipod iti pagsaksakan. Talaga akras ko launay ni Manong Jovert. Nanang, amoyo ka din umanon titawan ni Manong Jovert. Ay na, dakkel daytan idiin niya nak ka. Kinalpas na pa yan ti eskwela na. Damag ko nga abroad. Urayin nan salaan ka no ti visa na. Ha? Agab abroad ko na yun, nanang? Daytamot ti damag ko. Apay ka di adamdamagam numano ti taon na. Awan, nadamag ko lang, nanang. Abel, saan ka di akaarubam da Manong Jovert? Wan, apay ka di. Mabalin ka di nga da paitit ko kan ka? Itad mo kan kwa na. Anyang ngamin dayta. Apay asan na si katimangtad. Mabainak nga rod. Anyang ngamin aya dayta. Surat ko kan kwa na. Si katimang surat kan kuana. Anyang ngay ti ibagam. Ibagak ti marikrik na kan kwa na Sakbay nga aga broad. Anya? Lakayin day jay amay diligkan ka. Nagadumot ti kafatadam. Apay ngay supay. Basta, iso ti crush ko. Dakkal ti pa nag-crush ko kan kwa na. Diyak kayat. Sikan na timangtad kan kuana. Anya ka mo dun. No saan mo akayat? Saan tan nga gayam? Saan ka napampansinan? Anya? Ne, apay ngay akasta. O sige, panawan kan. Di na kun as-asit kan ha? Saan kan akayat agayam? Ha? Takan. Mabit lang, Aileen. Sige, itad kong ti papa itad mo. Anya? Sinurata mo ni Manong Jover? Wandalya. Nagturad kan anang surat kan kuana? Kasano? Nadamag ni nanang kung agab abroad ka no. Kasladyak ka ba ulan na panunutin ang jakton makita iti mabayag. Abay nga minakastoy tirik na kuana. Ay sus! Ang mga nadaytan ti ibagbagada Papi love! Siguro Basta naragsakak no makitkita ka kanayon ni Manong Jover. O anya, naitad mo ti surat ko ka ni Manong Jover. Wan. Oh,
Adto iti subalit na. Yes, ado sa balit na. Mabalin ka di abasa akmat. Noan niya ti subalit na. Diyan niya aga po. Para kanyak lang daytoy. Siyak lang ti mangbasa. Sige. Ngam mabalin ka di. Nga ibagamat kanyak noan niya ti linaon day ta asurat. Depende. Ha? Anya depende. Numayat ti linaon daytoy asurat. Ibagakan ka. Ngam numadi. Saan ko nga ibagbaga? Anya? Nakaawid ak maglangan. Sumurag ako na dagos iti kwarto. Tabasahak daytoy asurat. Aday ta. Lukatok ti surat tabasahak. Dear Ading Eileen. Ubing kapay. Saan kuma ati may papan iti ayat ti asikasuan. Tikit di panagadal mo ti asikasuan. Iti kasta, madaan kanto iti nasaya ata masakbayan. Agbaliw tumatlaing da ita amarikrik nam kanya, ading ko. Iso ati may balakad ko, agadal ka. Ken kayat kumat, ngagpakadakan ka. Ag-flight ako ni Inton Rabii para itinasaysaya at masakbayak. Tuy manong mo, Jobert. Manong Jobert. Apay ngay apanawan nag. Kasladyak ka ba wala na di ka makita? Kailiw kanto langit di. Orayat ti pa nagsublim. Kumusta nga Eileen? Mabalin ka di amaamuan ti linaon ti surat ni Manong Jobert? Imposible asaan mo nga amo ang nag-flighten idirabi eh. Amok. Ngam ti linaon ti surat na ti kayat ko amaamuan. Ubing akpay ka no? Isong aga dalakpay. Ha? Katapay nga ron ngay nga agliday ka. Kasano? Saan kunto na makita ni Manong Jobert? Saan na bale? Adaak mo tagayim mo. Ado kami agagayim mo. Wan, ngam sa balilata ni Manong Jobert. Eileen, saan ka ngagliday? Ipasnak mo kit di, ti panagadal mo. Saan ka di akas tatibilin na kan ka? Wan, ngam kasano nga ipasnag ko. Katawan mo tan inspirasyon ko. Basta, ipasnak mo ti agadal. Masapul ang makalpas ka. Tapniin to nagawid. Di, adama ko na analpas mo. Sige, ikarigatak mo ti makaadal, Delia. Adda kami mo't agagayam mo. Saan ka amadanagan? Takanayon da ka aliw-liwaan. Adda madmadlaw ko kan ka, Eileen. Kanayon mo tan amalmalday ka. Kaslawan gaganay gayam. Di ka pa yan unay mangmangan. Kimutong kan. Adda ka di problema. Nanang, nung nga ta ibagak kayo. Sandak nga ta ang kaungat. Apay kumaakaungat ka ngay. Apay, adda ka di basol an aramid mo, anak ko? Saan ko mat nga ta pakabasulan deti marikriknak, nanang? Anya nga minday ta marikrik nam aya. Ti marikriknak para ka ni Manong Jobert. Ita ta nag-abroaden. Kaslamat saan akong anaragsak, nanang? Maawata kun no apay asang kadamag mo idi. Anya lakit din ayat ti anak ko. Taamunan ti agayat. Kano nagubingan ka pailaang. Diyak man mo, nanang. No apay akas to'y tiriknak ka ni Manong Jobert. Italaang day ta anak ko. Saan ka pa'y asigurado iti day tarik nam? Ado pa'y ti pagdalanan. Agbaliw pa'y day tarik nam. Saan ngamin nga iso ti pampanunutam Sursurwam tagbalin anaragsak, iti din na dagiti mangipatpatigkan ka. Nanang. Tikit di pa nagadal mo ti asikaswam. No talagang agayat ka kin ni Jobert, ilepas mo ti panagadal mo, taga-abroad ka mat. Sige, nanang. Aramidag ti bilin nyo.
Sursurwag balin ang naragsa. Aggraduar tayo mutlangan iti high school, Aileen. Sa dino ti pag-enrolla iti college, tayo sumat ti pag-enrolla. Saan ko pa'y nga mo, Abel? Ngam no ko nam akayat mo mati ag-enroll iti pag-enrolla, agkuyog tanto nga rod. Iti kasta, adakad kadwa. Kita lang agpaisuan niya. Nagbiit ti panawan. Kat maragsa kanak nga aggraduar. Kaputag padata nga damaawat na pamadayaw. Gapo, taimpas nagtatinagadal, Abel. Kabaalan tamot gayam, basta laki di ipas nagta. Kan, nagtintinulong taan nag-review. Nakadesisyon kan, no sa dino ti pag-enrolla, Maylene. Uwan tatang, agpata kami ka ni Abel iti pag-enrollan. Basta lalaingan ti agadalan, nak, ha? Ikarkarigatan ka apagadalan. Agyaman nagtatang. Uwan, ikarit nga agadalak ana sayaan. Iti kasta, makatulong ak tumat kada kayo. Umanayan na pakaragsa ka, kanak ko. No makalpas ka iti panagadal mo. Agyaman ag iti pamatagyo kanya ka anak yo, tatang. Intun saan kayo intun ang makabaol. Siyak tumat ti makam mo kada kayo. Api akas jay, Abel. Agpada tamat ang nag-review. Api anangat nga to tinaalam iti quiz tayo. Sika talaga. Di mo kaya ti agpaabak. Natsamba lang siguro. Sana bale. Better luck next time. Okay. Ngam gaputan nangat nga to tinaalam, ag-blowout ka. Sikati agilibre kanya kiti merienda. Anya? Quiz lang dayjay. Ngam, ag-blowout ako? Saan mo kaya? Kayat ko Basta sika. Apay kid din asaan. Amumet, nga amin na kayat mo, tong palag. Basta lakid di kabalak. Mabanta nga roden, tani. Mabisina kon. Oh my God! Nay, apay ngay guyod nak. Maragsakan para ken kanak ko. Maragsakan iti baligim. Nakalpas ka iti panagadal mo. At dapayan napinta sa trabaho. Ket ita, natulagan ti kasaryo ko ni Abel. Maragsakan ko na yu, tatang. Ngam agluluha kayo, may. Makasangit na kami abang panunot. Natulagan ti kasaryo ko ni Abel. Pumanaw kanton dito'y balay. Ket sumurot kan kanya Abel. Sa anak mat ama po kaw, tatang. Kanayon kayong tulata sa rungkaran ka ni nanang. Saan kayo abay-bayan? Ay, sa bagay, naragsak kami tani Abel di pakiasawaam. Malaksin nga mamumay. Amok andi na kan tulukwen. Gaputan na singpot ni Abel. Uwan, tatang. Kan amo kon ti ugali na. Nakadkadwak iti mano atawan. Kan katulongak matan iti amin na banag. Awanon ti kidawag iti Diyos, anak ko. Gaputan na tong palan ti arapaap ko ang makalpas ka. Ken makabiro ka iti napintas at trabaho. Jovert, Aileen, anya ti masapol mo? di na ka di pa unagan. Sige, umunag ka. Manong Jovert, anya ti masapol mo? Kunakon ka tabalasan kan. Amom ka di. Iti panaglabas ti mano atawan. San ka apulos anapukaw iti panunot ko. Nagawidak, tapat check asaan kan nga ubing akasla iti. Numanugot ka, agkalaysatan. Ha? Pasensya kan, Manong Jovert. Ngam natulagan ti kalay sami ka ni Abel. Nagbaliwan ti marikrit na, akas iti ko nam iti. Ni Abel ti ayayatak itan. Ni Abel akaroba mi? Tinangted idi iti surat kanyak? Wen,
Nabayag mat gaya man nga adda pa naggusto na kanya. Ngem saan ko laang anarit na? Gaputa si kapay laang idi ti ayan ti imatang ko. Malidaya na, Kailin. Ngem maragsakan naklata parakan ka. Ta nakabirok kagaya man iti lalaki, ama ikarikan ka. Iti pan nakakitak manen kini Jobert, napanagnakak anapuka wenday di marikriknak paraken kwa na, Mr. Lonely. Ni Abel itan ti ay ayatek. Nagkalaysa kami nga rod, kat makunak anagasatak anakiasawa kini Abel. Tuy pagayam mo, Aileen. Agyaman pagayam Aileen, iti daytoy apakasarita ket ti makunak, awan makaibaga iti gasat tayo. Ngem adda kada tayo amang aramid, wenno mang bukal, iti nasayaat, agasat tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad, iti tinagan nga Aileen, manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag kita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga Aira, iti probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saak nga irresponsable nga asawa. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Aira. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Adda ka man nandito'y sango ti tiyanggi ang makikis-chismis, Ira. Apay ayan, nanang. Alangan mo't nga agyanak ije balay katawan mo't aramidak ijay. Sapay agmay saak ijay. Apay, awan aramida, midye balayaw. Awan nga rod. Imbag kapay, taawan aramidam. Idinto ta siya, saan amalmal pas ti trabahok iti uneg ti balay. Aglaba, aginaw, agdalos, aglutaw, agkupain, kano anya pay dita. Idinto ta sika, awan aramidam. Apay aya, ada kayo ti masiksikuran kanyak, nanang. Awan to pa ibagbaga di asawak kanyak. Da kayo mati sumanao, makauma. Wen tamaditar aramidam akanayon laeng ang makichischismis. No umapal kayo, di makichismis kayo umat. Ay, jakla apalan ti kastang aramid mo. Bagbagaan ka nga road, tanagalas ti kastang aramid mo. Da kayo magayam, nanang. Kunak no saan ka pailaeng anagawid. Adda ka magayam. Apay ka di, nanang. Umay kayo nga rod ikan itilinutok abanana kyaw. Imbag lang adda meriendaan ni Amboy inton sumangpot anaggapoy ga eskwelaan. Umunag kayo pa yan, nanang. Madama ti panagbuyak iti TV. Napintas ngamin ti buybuyaak. Ay, una yun, Ira. Madama ti buyam. Ngem di ka man la makaisimpa mo dito'y balayo. Nagado awara. Di ka pa'y makawalays. Dayta, ti ko nam nga awan trabahwam dito'y balayap. Di kayo natagari, nanang. Tagbuybuyaak. Da kayon ti mangipan dita bananak yu, iya kusina. Ay, awan mo, Ira. Kastamlat ta na kanayon. Ala, tama pa na nga rod, ijay kusina yo. Umay, dito asermon la, asermon. Karanggat. Ay, di ka pa'y gayam nakainaw. Ag kaiwarati na nga nanyo ditaw. Ay, una yun, dahita nga aramid mo. Bimababayan ka. Saan man akompormi ti madmadlaw yung nanang. Aginawak to ka dinton malpas to'y buybuyaak. Hay, jakla makaangas dito'y balayo. Nakawarwara amin asulay. Sige, mapanakaw. Ay, ala, mapan kayo, tadya kay katsumana o dito'y. Anda ko, nanang. Mabisina ko.
Nakaluto ka kanin? Saan pa'y? Ada banana kyo dita nga inted ni lulam. Dahil pa'y lang ti kanam. Ha? Apay nga ron nga agbuy-buya kayo iti TV. Kat saan kayo pa'y matkayam ang nakaluto? Sumangpot ni tatang inton madamdama. Sigurado ang mabisinday jay. Buwan man lang, agluto akon. Sapay nagmayat ti buy-buyak. Imbaglaangan tanasingpat ni tatang. Jay tatang kanon ni ambo aka eskwilaak. Naungot kano. Kabilan na pa'y kano jay nanang ni ambo. Naimbaglakid din, tanasingpat ni tatang mo. Sanak nga ungungtan. Adakon bakit? Nakaluto kan? Mabisina kon? Well, kalkalpas ko nagluto. Ay, agao ka nga rodan na. Tamangan tayon. Ala, agsukat ka nga rodan lakay. Ta, eksakton to inton makagao akon. Niamboy nga eh. Ada iti kwarto na, agar aramid iti assignment na. Ayabak tulatan, inton makagauak. Anya man nanti nararamid mo, bakit? Nagado ti wara dito yung unag ti balay. Kaslasaan ka nagdaldalos. Agsasadutak nga rod akanayon. Kasla kanayon anadagsan ti bagik nga aggunay. Ang mga nukurang kay ti exercise. Ag-exercise ka ngamin Ay, masadutak lang. Dati ti sweldok, bakit? Nasaya at launay. Baka mo ka mangi budget Sa bagay, amumat ti agi budget. Ta saan kamot nga agreklamo akurang ti ited ko akwarta. Lakay, aday bagak. Anya rita? Kayat ko mati makibinggo. Anya? Ay, saan mo asursurwon ti agsugal? Tama di day ta abisyo. Pagpalabasak lang iti oras ko, lakay. Oray barbarya laeng ati itayak. Kan saan ka gitugot iti dakkel a kwarta. Kan maabak ting tugot ko o di huston. Makamu ka man langin. Basta saan mo abay-bayan ti anak ta Wan, lakay. Asikaswag matkat ni amboy. Nagsingpat ni lakay mo? Takunam a pinalubusan na kang agbinggo? Katwan mat. Naminsan ko lang nga impakada kat nagwan adagos. Ay no siyak, pulos adinak palubusan ti asawak. Iliblibas ko Iso nga da oras ti panagbinggok. Ta sigurado nga agungat no dinak masangpetan. Kan, no sumangpat anarugit ti balay mi. Ay, ungat tumanan nga ungat. No siyak, jak pa'y napadasan nga inong tanak nilakay ko. Imbagman. No siyak, naungat ti asawak. Nangrunan no kas di akasangsangpet na naggapo iti trabaho nabambanog. Nagdumada ka nilakay ko Tanilakay ko, pulos asaan nga agungat. Unay mati paraangan yun, Ira. Nagaatindog ti ruutan. Gaikamat Gaikak to, inton gumagutak tatang. Gagangay an naruot ta matutudok at nga rod. Apay, anyaya ti aramidem. Tadi mo masango agaikan ti paraangan yaw. Ay na, agpadpada kayo lakan ni nanang. Aday talamang sersermon ti aramidan nyo kanya. Ay, huwan tamas daawak. No asino ti malaam iti kinasadot mo. Gaputa saan nga agtagtagari di asawam. Kasadot mo mataminain. Una tanaanos nga ro ti asawak tatang. Madi matikastang aramidem anak kaw. Aramidem anasaya at ti trabaho, kas agtagibalay. Tadjay kat nga rod asawam ti agtrabaho, iti agpae kada kayaw. Wan ka di, tatang. Ay, no apay ngamin ada kayo ti masikuran kanya. Bumangon ka ditan, bakit? Anyat orasan. Maladaw kamin iti anak mo. Ingkagluton. Ay, masadutak pa bumangon lakay. Maululawak. Sikapay lang ti agluto. Alang rod. Iturog mo pa'y. Tas akong ti agluto. Ngam si kanto ti mga sikaso iti balunan ti anak mo Wan. Alhain ka nga ro agluto. Apay ngamin maulaw kaya. Amang ano aginaw kamat. Saan? Kastoy lang ti riknak. Tadakat nga ro binulan kaw. Anya lakit din ti asawa kaya. Agyaman ka nasing petang nga asawam. Wanan, lakay. Saan ka nasuman na tapno may turog ko pa'y.
Ingka kat agluton, tapno saan kayo ang maladaw? Nanang! Nanang! Apay ngay amat maturog kayo pay laeng. Maladaw ako na ay pagadalan. Nitatang mo ngay. Napan nagtrabaho na. Ay, pasensya kan ta na iturog ko. Dinak mo triniing nitatang mo, hindi pimanaw. Ala, bumangon ako. Daras mo nanang. Saan pa'y anay sagana ti balon ko? Saan pa'y anay nawan jay pagbalunak edi kalman? Ta saan kayo matanaginaw edi rabi? Ay, na yun aya. Mabit lang nga ro ta inawak pa di pagbalunam. Apay adinak rining iti agsapa. Ay na, Pimanaw ka, dinak man la rining mat. ririingan ka. Ngam di mo kaya ti agriing. Makaungat ka pa'y. Ay, kasta ka day. Pasensya kan alakay. Masapa ka ngamin na maturog Tapno masapa ka mat nga agriing. Agsilsilpon ka mat ngamin. Saanak nga rod ang makaturog no saanak agsilpon. At saan ka makaturog Ti pa nagbuyak nga rod iti cellphone, ti pangalak iti turog ko. Ala. Makamu ka man langan. Nanang! Aldaw manan anagriing kayo. Maladawak manan ijay school. Ay, pasensya kan anak ko. Ala, indaras ko ti agluto. Mababainak pa'y mat asumrek. Nukas jay amadamati klase asumrekak. Sorry talaga anak ko. Marigatan na ngamin ang mga iti turog ko iti rabi. Kunamat ngamin ni tatang agsilsilpon kayo. Wen tadyaket nga rod makaturog. Kasanungay nga ron, nanang. Kanayo naklatan ang maladladaw ijay pagadalan. Agalarmak ton inton maminsan. Makariing kayo nga ta. Kunamat ni tatang anarigat kayo amariing. Agriingak ton. Kumusta ngay anak ko? Naladaw ka? Nanang, kanayo nan ang maladawak. Kuna jay teacher ko, mapan kayo kano ijay school inton bigat. Ha? Ni, taapay. Gapo iti kanayo na pan nakaladaw ko. Imbaga ti maestram? Asyak ti mapan? Saan namat nga imbaga asika? Ngam ko na ti teacher, ay abak kano ti guardian ko. Kaslang amin mabainak no siyak ti mapan. Ninanang langan ti baon ko ang mapan iti pagadalan. Dayta ket, gapo iti kinasadot mo dayta. Alan-ananang, da kayon ti mapan ta mabainak. Anya ti pagbaynam ngay. Anya nga ti ibagak arason no apay akanayon ang maladaw ni Amboy. Ay ket ibagam akanayon ka ngamin amaladaw amarieng. Mabainak nanang. Kabain mo matgayam ti aramid mo. Alan-ananang, tulungan da. Sangwam ti gapuanan ti aramid mo. Numabain ka amang ibaga iti kanayon apan nakaladaw mo nga agreeng. Ay katagulbud kalatan Ibagam, abisi ka kanayon kadagiti napalpalabas ngal daw. Kat saan mo naasikaso naimbag ti anak mo. Ken agkari ka asanen ang maulit. Ken no nagkari ka, nasken nga rod asaanen ang maulit. Ala, siyak lang nga rodan ti mapan nanang. Nasapa ka ba't anakariing ita? Bakit? Wen ta mapanak iti pagadalan. Apay mat? Impaayab na nga rod ti maestra ni Amboy. Apay ka no? Kanayon nga rod amaladaw ni Amboy iti pagadalan. Kat papaayaban na ti maestra na. Ket, anya nga yan ti ibagam arason, no apay akanayon amaladaw ti anak mo. Ibagaklatan, ama kumiko makitikal labas, kan agkariak asaan to na maulit. Alang nga rod, bakit? Sa paam nga minan ti maturog. Tapno saan ka akanayon amapuyatan. Anya pa'y ngay, kababain mo't no kanayon ang maladaw ni Amboy. Kumusta nga iti ipapan mo iti pagadalan? Saan mo't gayam ang nagungot yung maestrana? Nagsayaat mo ti panakisarita na kanya. Kat siyempre alaan na kapay iti nasaya at asaritan ita. Ngem no maulit-ulit, natural ang makaungot to siguro. Nanang, amo kun. Mabainak po no paayabanak tumaneng. Tan nagsayaat mo't nga ti panakisarita na kanya. Iso ang masapa akton nga agring, no saanin ang maladaw ni Amboy. Nasaya at mo't nga rod, anak ko.
Tamom ti agbaeng. Agnakam ka nga minun. Gaputa saan na kang ungungtan ti asawam. Nagbalin ka mutun nga irresponsablay. Ay, saan akon arumwar. Agdalos akon dito balay, dani. Narugrugit nga agpaiso ti balay. Malagip ko mananje ko na ti maestra ti anak ko. Ure kasano ko makano ti kinaado ti aramidon. Saan abaybay anti anak. Bilibak iti radya a maestra. Ta mapagigiddan na ti agtrabaho iti balay ken ti agisuro iti pagadalan. Adda kano pay dua nga anak na. Ngam saan na kano a mabaybayan ida. Idinto asyak. Awan mo trabaho. Tawan mo't nalpas ko a kurso. Ken agmay sa ti anak ko. Ngamjak pa'y masikaso anasaya at ti anak ko. Ay, ito gaw kumanpay. Tagi na naag. Ay, nabanugak iti agmalmalem anag kuskus diti balay. Apay nga tangawan pa'y ni Amboy. Anyat oras aun. Nanang! Nanang! Ha? Ni Amboy day chay. Apay nga tapir may tipukaw na. Ay, nakitaan. Amboy! Apay nga agpukpukaw ka! Anya tinabas na, ma! Nanang, ada nagdakkel nga ulag. Ha? Limabas iti dalan. Ha? Imbang lakit din na. Tadinak tinukawan. Basta ka di? Ay, umay kan. Umunag kan. Sana mahalin. Agdai kakto intun bigat. Karuruot mat nga minan ti arobayan, nanang. Bun, agdalusak to intun bigat. Kasta nga min Ira. Gaya ka mati paraangan nyo. Kaslawan agigyan, takaruruot. Wan nga rutatan. Nabaybay akmatan, gapo iti kinasadot ko. Pag umukan matan ti ulag. Imbag tasaan anatukaw ti anak ko. Ay, kita manday ta nga aramin mau. Isagsagmak mo ti anak mau. No ginaikam kuman idi imbagak. Disaan kumaan nagumukan ti ulag. Ay, wan nga rutatang. Isungag nakam kan anak ko. Saan mo abaybayan anasamag ti paraangan yaw? Ita, maayayatan ti asawak, Mr. Lonely. Gapo ta responsable akon nga asawa. To'y pagayam mo, Ira. Agyaman pagayam Ira iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, nasaya at met, tanagnakam kan. Saan mo nga urayan a maikan ka iti didigra, sakbay nga agbaliw ka. Imbaglaangan, ta saan ana isagmak ti anak mo. Dayta ti pakakitaan, asaan na tayo abaybayan ti Diyos. Ngimkit di, ikan na tayo iti pagnakman, tapno maamiris tayo, dagiti kamali tayo. Buenong papagayam, ingka nanggan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Ira, manipod probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.